Amito apwo tutwal jona me Agago, omegina, lumegina, megina ki wegina. An nyinga Wilson Oto, atye won kom pa bulu me Agago, atye karan pa bulu i Uganda, dok atye lacungu me bedo won kom abic me Agago District. Awaco ni akwany kare-ni me lok kedwu wun lutwa pien aneno jami mapol maraco ma atamo ni mito wati iye kacel. Agago kombeddi tye marac, en ka alingo macalo latela ma ka mekwu nongo atimo bal. Agago kombeddi dong tye macalo mutoka mumoko i cere, ma pe dong romo jee ki nge, pe bene dong romo medde anyim, dong duny adunya. Driver dong temo ni med race, gubu dong peke. Wek awaci ni akwany kare-ni wek alok ki wun lutwa ma mako pekki mapat pat ma kudi wutamo ni tye i agago. Me namba acel, amito acak ki pwono ladit RDC Nok Kidega. Amito awac ni omera in ibedo latela matek pien koko pa dano pyerabicel pyerabiro ma kicwalo boti lok kom coyo dano-ni onongo kicwalo i offices weng pa lutela mapat pat. Ento lutela ma wa me district mukene onongo dong gubedo ki kare me lingo ko i lok-ki kun tena gin ngeyo ngo ma tye ka timme. Oweko ikatti ki waraga me juko kit me coc. Amito apwoyi ladit nok. Ikonyowa pien kit me koko onongo dong pol. Amito awac lutwa ni kit me caro me tic pa lutela mukene ma onongo tye i district oweko public service ojuko onongo dong kit me coyo dano woko. Kombeddi i caa-ni ma an aloko ni kimiyo clearance pi positions dong manok keken aye ma omyero kicogi pi caro tic. Amito awac ki wan lupaco dok wun lutwa ni kit me coyo dano onongo dong tye marac adada. An kombeddi cawa-ni en ma wan watye ka lok-ki dong kimiyo pocicon matitino calo ni kico dakatari ma myero gubin oti i patongo ki dong pocicon mogo matitino pien nongo wa limit me coc bene dong okato oko ka obedo ka miyo tam ki lutelawa ento guumo wanggi oko. Weko dong an macalo latela ma ka megwu dok latela pa bulu, atye ki lega ni District Service Commission ma won kom abic aye ocimogi, wun wudok piny wubed i wi tebo pi position me tic mapat pat ma dong public service owaco ni dong ocito dong otimo cogi aryo adek moni-ni. Wudok wunen application pa dano, wuyab kit me neno application pa dano odoco. Pien ma okato-ni koko obedo pol, oweko jo mukene i wi alii, oweko jo mukene pien pe wumarogi, oweko jo mukene pien pe wadiwu. Wek amito awac kuman, wuciti wunen application ki acel acel, tek wutyeko wukatti ki list manyen. List eni-ni kubed pe dong ki koko. Wek wabed ki kare me timo interview ma dano weng nongo winyo agonya, pien ka ce ope ba ci oneko gang woko. Amito awac bene ki wan mukene ma position wa dong pe gibiye ni gwoko co onyo ni dong kicowu ni ka nongo ibedo ki kare me miyo cene, ibedo ki kare me winyo ni aa okonya, imiyo kwa dyel kwa iculo cene bot ngetu mo, eno pe kit ma kitiyo kwede. Ento ka onongo dong itimo, cit igam jamini woko. Pe omyero wa Wawek district wa kubed ma jami ki wilo awila, bulu peke ki cente. Mege gubalo cente oko weng i school. Oweko wun jo mukene ma wubedo lucamcana ma wuwaco ni kigamo jami naka wucoyo dano i tic. Wutere me dwoko dyangiwa, wutere me dwoko dyegiwa, wutere me dwoko centewa. Pien ka ce pe wutimo kumeno, wan ki dong jo mukene ma tye lutela, iwa pe wubibedo yom. Dong amito awac kiti bene botwa ni i tela ma tye abino anyim tye jami mapol ma myero district service kuyubi. Labol namba acel lok kom certification. Amito awacciwu lutwa ni ka in ipenye ki i layibi school mogo mapol kwede dong oto oko calo Patongo Modern, Patongo High, kwa Agago High. Man schools ma gubedo con dong kodi gin pe ento tini mo penye i schools egi onongo tye. Ka wun dong wuwaco ni P7, Senior 4, kwa Senior 6, in icidin stampi ki i cukul ka ma ipenye ki iye. Tyen lokke ni jo ma dong cukulgi oto pe wubicoyogi i tic i agago matwal. Man pe rwatte. Nget ma tye ki twero me certifying documents me gang kwan ka calo i level pa UNEP nongo obedo UNEP kene. Pe obedo cukul pa ngeto mo ma kitimo online i wel mayot ma dano romo timone. Ka wun dong wutamo kumeno, wun wuwek dano weng kubed rom, wek jo ma schools-gi owang, jo ma schools-gi dong oto oko, jo ma dong pe obedo ki kare me dok i cukul-gi pien ikwano kwo i Bundibugyo kwo ikwano kwene, gubed ki kare me coyo pi tic. Pe ikwanygi ni pien stamp aye tica mo peke. Eno pe rwatte. Oweko ka in ipenye i onyama ma in itye lapwony, certificate in pe icito i certifying ki i onyama, icito i Kyambogo University. Nget mo omini peny. Ka ipenye penye pa UNEB calo an Wilson Oto ma atye cung won kom abic-ci, ka diki maca jo me Electoral Commission openya ni an acwal documents ma ka mega ma mako lok kom cung, gubimito documents ma a ki bot UNEB, pe gubimito documents ma a ki i Layibi College. Ka gimito me university, kibimiyo ma a ki i university. Wulub standing order wek aneno wa pi coc mo bibino anyim. Kit gin ma keto District Service Commission myero gunen calo gin ma pire tek. Noko owaco ni jo mukene mudug ki i LRA kiwekogi o, man weng rac. Jo mukene dong coyo list mabor mega en, mega en. Mano pe kit ma gitelo tela kede oneko paco ko. Wan macalo bulu wawacciwu ni pire tek ni un macalo lutelawa me district ka dong kit gin angayo, kit gin ma kite yubone ngayowu, Wumoko oko dong, wumoko oko dong, ci myero wudong cingwu matek pi nok. Pien ka co pe, ci aneno councillors abic mapol dong oyero waco ni won kom ko resign ningo, pien nongo kit me ticci dong pe tye aniangogi. Ento awaco ni, ka co omedde kuman, myero wukwa kica bot lwak, pien bulu otiyo ki alip pyerabicel, alip miya acel me cwalo application file ma oneno dwong i district. Man obedo cene marac. Jo ma an atelogi aye dong jo mudeno can loyo. Pien gin bulu gutiyo ki cene madongo, dok pud omyero peny bene en me jebagi-ni. Ci amito awacciwu lutwa ni agago tye marac. Anen marac-ci pud watye ki kero ni omyero waloki. Ento ka dong wabiloko ba, kong dong waloko driver pa mutoka-ni aye. Pien dong aneno calo awaci ni speed-de dong pe tye alokke. Gin mukene lutwa ma weko dong awacciwu ni mutoka-ni dong omoko i cere. Sub-counties ma romo ma i Agago tye cene ma kicwalo ma kilwongo ma jo me Uganda Road Fund cwalo pi sub counties mapat pat. Cene ma romo milion 108, alip 838. Cene kulu olinge i akaunt pa ngat mo ma gin aye ngeyo. Gilwongo kwa ni three series, kwa ni ngo series. Pi mwaka acel yo me sub county pe kiromo yubo pien cene dong tye i akaunt ma jo ma ngeyo tye ka gwokone kwa gigwoko me kwir pe angeyo pingo. Cene eni kikwany kimi ki sub counties. I record ma ka mego lutwa, sub counties macalo Adilang, Adilang myero kunong milion 11 alip 311. Cene ope me cakke i dwe me abic i mwaka mukato. Arum myero gunong milion abicel alip 442. Cene eni peke. Korumo myero gunong milion abicel alip 665. Cene eni peke. Lamiyo myero gunong milion angwen alip 618. Lapono milion apararyo alip 506. Lira pa Luo myero onong milion aboro alip 747. Lukole myero onong milion abicel alip 800 alip 654. Ka icito i omiya pa cwa, omiya pa cwa myero gunong milion abicel alip 897. Omot ka eni myero gunong milion abicel alip 400. Paimol milion 11. me konyogi me yubo yo me Sub-County, Parabongo, milion abicel, Patongo, milion 5.6, Wol, milion 12.9. Cene eni weng bino milion 108, alip 338. Wukano cene ni i akauntwu pingo? Wumi cene ki wegi kom adek, wumi cene ki jago. Kombeddi can lutwa ma dong oweko aweco ni mutoka dong omoko ni ba, dong omoko ada. Sub county chief tye ka koko, road gangs tye ka koko, jo ma myero gugwok yo macalo engineers dong tye dwe apar ma cene gi pe kiculo. Ento mito ni yowa gubed maleng kun nino ki nino ma kot tono i ngom yowa medde ki balle. Ento in inongo lutela ma ka megwa obedo miyo wangio pien gin ngeyo ngo ma tye ka timme. Oweko amito awacci wun lutwa me Agago ni wayabo wangwa. Wayabo wangwa. Pien gangwa tye ka to ma watye ka nenone. Gangwa tye ka to ma watye ka neno. Nen kong macalo Education Department kombeddi cani koko oromo kom dano. DEO pe dong romo wot ka monitoring school. Inspector pe romo wot pien lutek wang mogo gucito gudolo cene ki i account ma wa Education Department pe ngeyo. Cene mogo ma myero okony me yubo coron i Ajwar Primary School, cene ni weng peke. Nen kong, cene ma myero gukony me monitoring. Ineno inspectors dong giyelle ento dong cene me moo bene peke. Lok okelo daa i secretary me bot i committee meeting and gin ngeyo lok ento gulingo. Ka imito lupwonye gupwony maber dok okwanyo cene pa jo ma loyogio ma myero gucit orotgi ci nongo itye ka konyo district wa. Oweko amito awac lutwa ni gin ma dong ber ma waromo timo ki agago en ni dong me loko lutela ma kodi tye nyo loko won kom abic pien aneno wa i kit me goyo steering dong tye ka yelone. Wan wapwoye pi tic ma gito tiyo ento aneno ni rwatte ni kong dong kuywe wek wabed ki drivers manyen. Oweko alego wan lutwa me agago, wun bulu, wun jo mukwano, wun jo mutye ki kero ka ma wutye iye, amito awecciwu ni gang mac tye ka lyel iye. Ka pe wuyabo wangwu me dwogo konyo lutwu, gang oto. Amito alekwu ni i forum mo keken ma wuromo bedo kwede wubin gang. Wubin wek wakonyu paco wa yabo wangwa i kom lamerok. Ento alwongo kumano pien jami ma kodi tye ka timme-ni weng gin gingeyo ento pe kiromo lok iye. Dano tote mapat pat. Wek amito awac botwu wun lutwa ni pe wubed ki neno ki woko ni wek jo mukene aye gulokwu lok iwu paco. Wubin wuwac dogwu iye, pe wubed lwor. Pe gibur dano ka lok atir tye kiti, kiti kwede me yubone aye wek gangwa obed gang ma myero. An macalo Wilson oto, amito awac botwu ni atye i kin dano ma obidyere ni ka alokaloka eni bibedo tye, wuket gen i kome. Abedo dong dano ma opwonye, abedo dano ma atelo lutino kwan i Uganda, abedo dano ma atelo bulu i Uganda. Apwonyo pwonyo kit me tela mapatpat. Wuromo gena wun jo Agago. Wugena wek atelwu. Wujul latinwu eni-ni ka wuromo julo, wek diki maca wabed ki lutela manyen ma giromo cung pe paco ka luditowa dong oti. Abedo ka waco ni wan jo ma i Agago, wun Agago ma woko tye Kampala, wutye US, wutye China, wudug gang, wuyab wangwu wunen lok kom paco, pien kit awacciwu ni gang dong tye ka to. Pien ka pe wayabo wangwa, ci rocone obingayowa. An macalo Wilson awaco matek ni agago mito aroca. Dok ka dong awaco kuman, amito awac lok kom Karamojong. Kombeddi amito apwo mony ni wutye ayelle ki tekwu ki kero ma gamente ominiwu ni wugwok lutwa. Ento amito bene miniwu pon wiwu ni kadi ka ce wugwoko dyangi ma ka megwa, wukonywa akonya pe dok wunino. Pien i cecel ka wun dong wucito ka gwoko dyang ma ka megwa i akul ma ka megwa ci wunino woko, alok kwanyo dyang-ngu. An ryemo kor dyang wek dong kidwogwu dugu lweny. Amito apwo ladit nok. Amito apwo yelle pa gamente me neno ni lok kom ojong ki giko. Otute matek adada. Wan macalo wan lupaco, wan macalo wan jo agago ma watye i borderline, waketo wangwa, waweko wangwa obed ayaba cawa weng. Ka iwinyo gin mo ma pe iniang, cik ma gamente omiyi, kit ma mony tye ka tero ni wek kigwokwu kwede, wulub cikke ma gin miniwu. Pien ka co pe, jo-ni tye ki muduku, gibino ka lweny i komwa, gibino ka buto ki megiwa, gibino ka kwanyo dyangiwa, gibino ka nekowa. Gamente, angeyo ni kit me yubgi pe gin oling. Gitye ayelle ki yo weny, gubicwalo kony. An bene macalo Wilson oto macalo latelawu, ka kit gin ma kit otimme, ka atye latela ma wun wugena, wan wabilwenyo kacel. Dok amito awac ni, kit me ojong omyero wan Acholi wamedde kit ma kudu watye ka timone kwede wek lweny pe komedde mapol. Alego ni wan jo ma i borderline waketo wangwa ma obed twolo, mwony obed ma wangwu tye twolo, wan lutela mapat pat i level me security wabedo ma wangwa tye ayaba. Bulu ma wun wutye i borderline, wun wutye ki kero, wun wuwoto mapol. Tek owinyo lok marac owac ki ludito, owac ki security onyo jo ma loyo lok kom ber bedo wek lok owoti wagwoko dyangi wa wagwoko kwo wa. Bot lubol kwir pe owek kirupu ki nguna. Jo mapol ka i kare me kwir kuman. Gin tamo ni ruba me lweny en aye yo maber. An macalo Wilson nena tye ni ka ce diki maca wun macalo agaga wubiketo gen i koma macalo won kom abic ma ka mego, myero wanen ni aloloka me namba acel ma gimwodo dyang iye, gibedo ki yomcwiny, gikwanyo fail ki i opic mapat pat naka kimiyo otimme ki yomcwiny labongo apokapoka. Pe jo mo guwacci wan lumalo, wan lupiny, wun wucol, wan wukwar. Apokapoka myero gubed pe. Weko ka mo keken ma bene acito iye awaco ni an lael, atuko ka mo keken, pe tye ngeto mo muora. Atye dano ma jenge i kom gamente, atye dano ma geno NRM party, atye dano ma cwako President Museveni. Ento awaco ni apokapoka mogo matino tino eni kwa mubino ki kare ka kwariwa, an dong ape iye. Weko ka wugena wubibedo ki agago manyen. Weko ka mo keken ma abedo iye awaco ki lwak ni agago mito aroca. Wuket genwu i koma, an Wilson Oto atye piwu, an apwoyo matek.